tang shalo haino hai lahar kechara bai kalaikya phangsa kotorma bufang abo bai damba jora romoi muthub jagi tongkha teliamura khwai lahar lama kechara no kechawi tongkha khakni bukhangni phaine gabangma bike te malkhungrok pati mung tang salfungo teliamura khwai lamani trishabari amchayo Kokti shalti bora Asam Agartala laharni hatai kotor amsayo cholijak malkhung sakao kaisa buphang kotorma bai klaimani yagula tangshala haina hai teliamura khwai lamani trishabare amsayo lahar kechara bai klaikha te phangsa kotorma buphang abo bai damba jora romoi muthubjagi tongkha teliamura khwai lahar lama kechara no kechawi tongkha khakni bukhangni phaine gabangma bai te malkhungro Koktomao Shaimanka salni saltham romoi thakplaya ke wati phaimani bagai tangsal fungo teliamura khwai lamani trishabare amsayo asumsal lahar kechara bai klaikha kaisa kotorma buphang phiaba kisisani bagai phopjagnani katikha lamatei thanglai suklainai malkhungtei tongko songlukurok Koktoma mankena amsayo thangi sogikya teliamura bolongbedini naikol adongrok Logi no jengkha buphang no lamani noriti sanani phiaba buphang rajanai kaisa machine hamya ongui thangmani bai paithago yakni korat bai rawoi lamani buphang no noriti sanani damba nangkha bolongbedini adongrok ঘটনা মূলত আজকে সকালে আমরা খবর পাই যে ইসাবাড়ি এরিয়ার এই পুরো রাস্তার মধ্যে পড়ে আছে আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমরা কর্মীরা এখানে এসেছি ওনারা কাজ করছে স্যার একটা জিনিস দেখা গেলো যেখানে দুটো মেশিনের মধ্যে একটি মেশিন বিকল হয়ে রয়েছে কোথাও কি মানে তো মেশিনের সম্বন্ধে কেউ বলতে পারো না মেশিন হয়তো হয় কাজ Abo bai damba jora romoi muthubjagi tongkha teliamura khwai lahar lama kechara no kechawi tongkha khakni bukhangni phainai gabangma bike te malkhungrok paithago lama sakani buphang rawoi ti sabaimani yagulo lahartei chengphirka thanglaisu yangtai khaksa phaising tangsal phungni nobrawati yo teliamura tei sindrai amsani siji rudropalni nok sakao bike laikha kaisa kotorma buphang abo bai cherabai thangka siji rudropalni khungsa tongthainok paithago bolongbedini adongrok thangai buphangno rawoi nok sakani tiklaikya bolongbedini tiasar jawan rok তার কারণে মাইটেনো গাছটা দিকে আইলে গেছিল এই কারণে গাছটা দিয়ে কাটতে হয়ে যাচ্ছে কি গাছ এটা রাস্তার কাছে বড় বড় গাছ কোন জায়গা এটা জগন্নাথ বাড়ি পেশাবাড়ি তো এখন কিরকম সমস্যা হইতেছে সমস্যা হচ্ছে দুটো যে গাড়ি আটকে দিয়েছে লোকজন রাখা করতে পারছে না না এখন তো দেখছি না এখন আইছে না না আর এই কারেন্টের তারের উপর কি পড়ছে তার পিছিয়ে ওদিকে পাশে একটা বাড়ি পড়ছে গাছটা নষ্ট হয়েছে phiaba kisisani bagai buphang phopjangnani katikha siji rudropalni nukhungni borok rok haifano buphang phopjagai kisamisa hamya angkha siji rudropalni khungsa tongthainok Teliamura nishimi hironmani kokthum chinkhorang